Karibu sana mwĩthukĩĩsya, mwĩloeli, fans, mũatĩĩi wa kĩkalo kĩĩ kya TV ya Athiani FM. Nyie nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Nakwa nĩtawa Mercy Mawĩa. Nĩtawa Esther Nopupa Simba. Ngũkũlany'a atĩĩ, Mercy. Kuma tene, o ũndũ kũilyĩ, nĩ kana mũikese ũthi mbosi mbona ĩ, kana twĩthe maybe nĩthe nĩnye ndiĩtwe na ĩtina, kana nĩthe nĩnye nĩthaa nĩ wrong. Kuma tene Stano, o ũndũ wĩsĩ, mũndũũme nĩwe wendaa kũ approach mũndũ mũka, kana kũmwĩvaasya. Kyuo kya mbee, eka ngethi, kyuo kĩkonĩ wendo. Ngethi no ũkethi mũndũũme mbee. Lakini kyuo kĩkonĩ wendo, nĩ mũndũũme waĩle kumana nakyo. Kũthi kwendia ata, akamwathĩa, ona ninyu mũthũkĩte yu. Bro, kĩndũ kya mbee, twĩtasya namba. Namba ya simu. Namba. Ti ya kiatu. Kule anataka namba gani? Ni ya kiatu ama ni ya simu? Na aikulasimithia, wenda thipa. Ĩla ũ clarify nesa. Nĩ ya kiatu kana ya simu? Kana nĩ ya waist. Kana ya, by the way, kana nĩ ya waist. Yue, wendia mwethĩa nĩ yu mũkwĩvaasya. Yu mũndũ kana nĩ kũvyũva. Mjanja na sana. Getting hot. If not on heat. Nĩ kũvyũvie. Ĩvindanĩ ya tene Mũkamba Mũjanja na sana. Nĩ inyuĩ mumanaa nasyo. Ĩvindanĩ ya ũmau maitũ, mũndũũme nĩwe umanaa na. Ona wakana na ũmau, ona ũyu nĩ ũthau. Ona. Wakana na ũmau. Ĩthukĩĩsye. Like, yes. Nditwaa kĩveti kĩla nĩ nakyo. Nĩ wake. Na ndũkangũlye nĩkyakeana ata. Nditwaa kĩveti kĩla. Kĩla. Nĩkyo ndikũlya. Lakini wewe wĩtwaa kyu kĩ nyũmba. Ninye naumanie nasyo. Ehe. Na kũu nĩ wewe. Ona kwĩtwaa kyaku nĩumanie nasyo. Ĩ, ninye naumanie, ũu nĩw'o kũĩ. Nyo nakwa nyengĩtwawa, kazi ĩno ũmaniasyo. Unaona? Lakini you know, ĩvindanĩ yĩĩ, ndĩsĩ nĩ technology kana nĩ aseta, lakini ĩvindanĩ yĩĩ yu aka nĩmo makwetwe kũ approach aũme. Na nyona nĩngũma support. Nĩngũma support. Nĩngũma support nũndũ ĩ, sana ĩkakwona wĩ mali safi na ngoo yakwa ĩkendewe niwe. My friend, onetha wĩ first floor nĩkwĩsĩa vau. Nĩnĩsĩ. Nĩnĩsĩ. Vatome. Vatome. Mercy, eka namba kũtavya kĩndũ kĩmwe about us men. Ithyĩ ta aũme. When you approach ta mũndũ mũka. Wĩka ũkĩa. Peo, peo, peo. Nĩ kuosa. How? Lakini I feel Sisi ona approach mũndũ. Lakini Mjanja ĩ, it is time tumie yu ũndũ ũsu. Ũndũ ata? Na twĩthi na technology, no? Ngakũlya ĩ. Mercy, nĩ kwosa simũ ĩno, ngakũnĩa Mercy. Mercy, nĩendaa ta 10,000, ũkambĩa, tila nĩngũtũmĩa. Nĩkũlya, naye mũkwĩtya 20 nĩkĩ? Ĩĩ. Tiwa, nũndũ nĩwa haraka. Yu, ela ngũtavye kĩndũ Mjanja na Stano. Matukũ aa ũndũ kũilye vayĩ maana nũmĩe ngoo. Ethĩa nĩngũkwenda naĩle kũtavya peupe. Mũndũ mũketela, yes. Aye, naĩle kũtavya peupe. Mũndũ mũketela. No ndũmana maũndũ ĩ. No ndũmana maũndũ ano twonaa o ta ma kawaida. No maũndũ ala twethĩie ma ithionzĩ na mũndũũme ĩũlũ. Nũkwona? Maũndũ asu twamethĩie vo. Na yu andũ aingĩ makwamĩte, mũna nĩo wĩw'aa yatiwe ĩsyĩtwa ya ngalĩtwa kyaũ. Akatũthokya ũlũ. Na namba two, kwa ũkuvĩ nĩmaanisha ĩ, vayĩ kĩndũ ĩkĩtakwa nĩ mũndũ mũka. I know. Aĩ ũu amayasya, what a man can do, a woman can do better. So, ta kawĩnyũ no ũguo, nye kĩndũ neza ũguo na nĩ mũndũ mũka. Ambao kile kumie bue we. Mũndũ mũka ndikito watchman. Ambao kile wewe. Aka. Security. Security. Watchman wa nani? Matukũ aa na kokoto, matukũ aa na kokoto kako. Haya, ya, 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 ya. Sisi ona katika mjengo. Sisi ona katika mjengo. Security ya mwenye. Sawa, mjengo. Ni kuyati. Security ya mwenye. Mũndũũme nĩwe weteelaa. Nũndũ nĩ mũtaneza ũmaanuka. Nũndũ mũtaneza ũmaanuka. Nũndũ mũtaneza ũmaanuka. Nĩ kuya kaũni kaka kwenyu vau ĩ. Wana kĩveti kya nĩkĩtwa watchman kataonekana kũ. Ona mokimwe. Ũsakũni sawa kũ mwaibu, lakini kwa Ilovi, ũthũkũmaa wĩ ũla wonekana. Kwa kũvĩ nĩ asya ati Mjanja. Ndikwona. Na ngakwenda. Na wĩsĩ. Na sua ikathonda kwa approach. Na yu nĩwĩsĩ kya wende kũtavya. Mũndũ mũka w'onthe ũkakũ approach. Na mũitwaana, ũketha mũkũthĩtye kĩndũ. Tumie chua. Nĩwĩsĩ kya wende. Mjanja twende na technology. Twende na technology sana. Tume ibu basi. Basi, kwa kaka nambe kũtũnga in another culture. Ya andũ metawa Aindi. Aindi. Nĩmo matwaa mũndũ mũka nĩwe wĩyumĩsya. Mũndũ mũka nĩwe ũtwaanaa. Kĩu nĩ kĩmũindi. Ĩĩ. Na, lakini, na amina kũtwaa jamaa ũũ, ethaa e overall. Ndiye kusema. Mũndũ mũka nĩwe ũneenaa. Nĩ sawa. O wĩsĩ katika Biblia, mũndũũme nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Mũtwe. Naku nĩ kyaũ? Ngingo. Twĩnalea vau, lakini Stano twalyũke ine. Ũkĩte nesa yu. Twalyũke ine. Stano. Ona. Stano, walikwa vandũ wathakwa ĩngĩ, lakini walikana ũndũ wa ndoie ũike wini. Amen. Ũkaema ũkĩka, ũkũreact. Yes. Nĩkwĩa. Nũsĩ nĩ apenea. No mũnene na mũkanena, mũkanena. Lakini yu percentage ĩla nene oyu twĩ. Ũtũvindie twa approach ũyũ. A percentage ĩla nene oyu ya mameni, mawete kwa approach onaka. No mataweta. Nĩ mũndũ mũka akambĩa tata. Lakini angũkũlya sana, nani mjanja ĩ. We yu wenda, nyie nakwona nakwenda nĩ kĩlĩko. Ndũkindie weteele Yesũ, nĩ kana Ngai aneenie. We yu wambona wa. Angũkũlya sana, oyu mjanja ve mũndũ ũmbona, akangĩa kũni approach. Lakini wĩthani apa wanengua nena wendi. Mũkwenda. So yu neteele onjo nena wia ũkũlya nĩ aje. Nĩ wenda kakende. Otathia kona mũndũ. Ĩla ũkenda ndaketha na wia wĩkaa ũu mũndũ mũkona mũndũ ũme na mwenda ĩ. Wenda ũkĩa Ngai. Kwĩ andũ mombiwe na wia ũsu sana. Sana kwĩ andũ mata approach ya mũndũ, kwĩ andũ matoka kwĩtha mena wia. Please, Yu wĩkaa ũndũ ũndũ na wia nĩkĩ? Ti wia ũsu aĩ wa, kwa tuka wia ndende na wia. Nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ũme ũraroma. Masi ĩthukĩĩsye. Kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya mbee. Akametĩkĩlwe ma approach aũme. Wona mũndũ mũseo wa kwendeza, approach him. No, no, no. Approach him. Ĩ strength ĩsu yakwa kwĩtĩkĩla, Masi nĩwani approach na nĩneetĩkĩla. How now? Mjanja akũlya, nĩ You imagine, imagine wĩna mũndũ mũka nyũmba na nĩwe wa approach, ũla atũiwe nyũmba. Nĩwĩsĩ, ekwĩtĩ ũkane kwambĩĩsya, wĩ mũtwae, wĩ mũtwae, wĩ mũtwae. Of course. Hapana. We, nĩthukĩĩsye. Wĩ mũtwae. Tiwo, nũwe ũtwaĩtwe. Nũndũ kĩla Masi nĩwe wa kũ approach. Wĩ mũtwae, wĩ mũtwae. Ĩĩ. Ona matili ũndũ ĩ. Nĩwĩsĩ, mũndũ mũka ambĩa kũ approach mũndũ ũme. Ndeambĩĩsya ũndũ inyuĩ mwambĩĩsya. Ona namba one, nĩka ndienda kũtinda onaku. Ngathengea o vala wĩ. Wese kwĩyonea we mwene. Nĩkĩ para wĩ. Aya, ũya ndothi vandũ, ethani vandũ vakamnywezoni. Twĩthi onaku. Ithyĩ twosa. Yaani wĩthĩa ne nakũthengea. Ithyĩ twosa mũndũ ũsu nĩ ta. Wĩsĩ nĩwambĩĩa kũlya mũndũ nĩ aje namba ya simũ. Ndikwĩtie. Nĩ sawa. Ũla wanenie mbee, ũsu nĩwe wĩthaa e mũtwe. Wona mwathi nyũmba. Ũla wasukumĩie ũla ũngĩ mpaka amũwini. Alika box. Ũsu nĩwe mũndũ ũme. Na nĩkwamba vau. Twĩtĩkĩlanei kana kwĩna Yaũ. Technology. Ĩvinda nĩ ya yũku. Ti ĩla twekala ĩvinda nĩ ya tene. Nĩmona Masi tũienda kĩkalo kĩu. Nĩmona Masi mũno. Masi, okay, okay. Ĩla issue ya kelĩtu kamina kũlewa nĩ jamaa ũla kanendaa kayĩyita. Nyona ndiva usa. Ũnena wĩ approach. Na no, ona ndiva, nyie nasya atĩĩ, nĩ approach nũndũ nĩnendewa ngoonĩ yakwa. My friend, nĩeteela mbaka ĩndĩ mbaka ũkani approach. Ũkũnĩkwĩthukĩĩsya. Already nyie nĩngwendie na nĩngũũmĩa ngoo. Ĩkala vau weteele Yesũ we. Hapana, kotona mũndũ ũngĩ. Ngojea Mungu. No, no, ndia waku. Hapana, hapana, hapana. We no wĩ Mũkristo. Nĩ Mũkristo, lakini ngona mũndũ ũyũ. Ngera na mũndũ mũka mũmbana no wa ũtwa. Wakwenda fiana yithwa we. Wakwenda, my friend. Sio na yithwa. Nũka mara kwa nyũmba we. Aya. Ĩla ngĩkwĩa kũkwenda. Ngwaru. Ĩĩ. Sawa, ngwaru. Ngakwĩa it is you, my friend, kwenda. Ũkambenda. Karen straight. Karen straight. Na tuka bunju kipea kwa the one, two, three. Twĩvinda ningĩ mjanja na sana. Mũndũ mũka. Twĩna technology ya. Ngoko na ngiwa kwa mjanja ni aje. Eka tutie. Mwĩthukĩĩsye. Mwĩloele. Andũ ala mũtwĩloele mwĩ aka mwa approach aũme ta vĩvanzi. No nĩ wailu, ithyĩ ta aka twanakavĩtũ, tũketela tũ approach wa mamenia. Yaani nyie ta mũndũ mũka ngakwona, ndikwenda na ngaũtavya. Na Ngai ndatethya ũmbende. Andĩka comment yaku vau. Vau, vau nthĩ nũkwona, vau nthĩ nũkwona. Na karibu sana, nũsyoka ũsubscribe, subscribe, ũvinyĩe syoka, ũvinyĩe kakengele ke vau. Kakengele kau keasya kĩkalo kĩu kĩngĩ kana maũndũ ala maendee kũu Athiani. Behind the camera of FM. Behind the camera of FM. Nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Nĩtawa Kamwe Tangi. Nakwa nĩtawa Stano Pupa Simba. Bye bye.